Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Pinterest'te bu aralar trendde olan bir modeli çalışacağız arkadaşlar. Kare çiçekli motif modeli. Yapımı oldukça keyifli ve çok kolay. İnanılmaz kolay arkadaşlar. Bu modelle neler yapabiliriz derseniz çok güzel bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Şal ipiyle ördüğünüzde şallar yapabilirsiniz. Yelekler, hırkalar, bereler, sizler ne istiyorsanız onu rahatlıkla yapabilirsiniz. Şöyle tersini de göstermek istiyorum. Gerçekten çok şık. Ben bu aralar Nako'nun kaliko iplerine sarmış durumdayım. Tüm motifleri onlarla çalışıyorum. Yine Nako'nun kaliko ipini kullandım. Ama sizler istediğiniz tüm iplerle rahatlıkla örebilirsiniz. Geçenlerde bunun 5 yapraklısını çanta olarak yapmıştık. Çok da beğenmiştiniz. Hemen onları da göstermek istiyorum. Bunlara çok benzettim ben yapraklarını ama 5 yapraklı bu. Ve çok güzel minik çantalar yapmıştık. Takip edenler hatırlayacaktır. Eğer bunun yapımını da isterseniz seyretmek, hemen bu videonun altına link olarak atıyorum. Ona da bir göz atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, iplerimden bahsetmiştim. Nako'nun kaliko ipleri ve 3 milimlik tığ kullandım. İstediğiniz renk kombinasyonunu rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Şöyle iplerimi de, elimde olan ipleri yine 2 renk olarak kullanacağım. Hemen isterseniz yapımına geçelim arkadaşlar. Geçmeden önce de biliyorsunuz ki hep benim minik bir hatırlatmam olur. Yine onu yapacağım. Biliyorsunuz ki kanalım tamamen ücretsiz. Kanalıma abone olup abone ol butonunun yanındaki zili de aktif hale getirseniz bundan sonraki yükleyeceğim videolardan haberdar olabilirsiniz diyorum. Ve hemen bu güzel modelin yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle açık renk ipimle başlıyorum. İpimi halka haline getiriyorum. İplerin birleştiği noktadan tutuyorum ve orayı bırakmıyorum. Sihirli halka yapıyoruz şu anda. Tığımı halkanın içinden geçirdim. 2 tane zincir çektim. Zinciri saymıyorum. Tığımın başını dolayarak tüm ilmekleri çekiyorum ve tekli trabzan yapıyorum. Toplamda 8 tane tekli trabzan yapacağım. 1 yaptım. 2 3 4 5 6 7 şöyle 8. de ortayı küçültüyorum. Tam bir denge sağlamak için 8.'yi yapıyorum. Daha sonra ortayı iyice küçültüyorum. İlk çektiğim zincirin tepe noktası şu şekilde kapattım. 1 2 zincir çektim. Tığımın başını doladım. Hemen dibine batarak bir tekli trabzan daha yaptım. Tığımın başını doladım. Hemen yanındaki trabzan tepesine batıp 2 tane aynı yuvaya tekli trabzan yapıyorum. Yani her trabzan tepesine 2'şer kez batacağım. 1 aynı trabzan tepesine batıp ikinciyi yapıyorum. Hemen yanındakine battım. Aynı trabzan tepesine 2 tane. 8 tane trabzan yapmıştık. Burada bu sırada 16 tane trabzanımız olması gerekiyor. 16. trabzanımı yaptım. İlk çektiğim zincirin tepe noktasına batırdım ve kaydırma yöntemiyle kapattım. Şöyle biraz sıkıştıralım. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Ve hemen sihirli halkamı saklıyorum. Herhangi bir ilmeğe şöyle batıyorum. Sihirli halkamın ipini şöyle bir düğüm atıyorum ki bir daha çözülmesin. Çünkü çözülüyor maalesef. Şöyle hemen saklıyorum. Bunu her motifte yaparsanız daha sonradan saklamak için uğraşmazsınız. Evet, sihirli halkamı da sakladıktan sonra mavi ipime geçiyorum.
ipime bir düğüm atıyorum ve herhangi bir trabzan tepesinden başlıyorum. Şöyle sık iğne ile herhangi bir trabzan tepesine sabitledim. 1 2 zincirimi çektim, tığımın başını doladım ve aynı yere 2 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. 3 tane ikili trabzan yapmış oldum aynı yuvanın içine. Hemen yandaki trabzan tepesine battım başını dolamadan, bir sık iğne yaptım. İkinci trabzan tepesine batıyorum, bir sık iğne. Yani yan yana 2 tane sık iğne yapmış olduk. Tığımın başını doladım, önümdeki trabzana batıyorum. Aynı yuvanın içine, yani aynı trabzan tepesine 3 tane ikili trabzan. Araya hiç zincir çekmiyorum. Başını doluyorum. Hemen yanındaki trabzan tepesine yine 3 tane ikili trabzan. Tığımın başını dolamadan ikisine de birer tane sık iğne, yan yana 2 tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra tığımın başını doladım. Önümdeki trabzan tepesine 3 tane ikili trabzan. 2 3. Tığımın başını doladım. Hemen yanındaki trabzan tepesine batıp 3 tane de ona ikili trabzan yapıyorum. Toplamda 4 yaprağım olacak. İlk yaprağımı yarım yaptım. Daha sonra 2 tane yaptık. Şimdi yan yana 2 tane sık iğne. Ve daha sonra tekrar yaprak yapıp devam edeceğiz. 4. yaprağımı bitirdim. Yine yan yana 2 tane sık iğnemi yapıyorum. Ve son bir tane trabzan tepem kaldı. Son yaprağımı da ona batarak tamamlıyorum. Yani ona da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi aralara hiç zincir çekmiyoruz. İlk çektiğim zincirin tepe noktasına batırdım. Kaydırma yöntemiyle kapattım. Yapraklarımızın ilk sırasını bu şekilde bitirmiş olduk. Burada 1 2 3 zincir çektim. Tığımın başını doladım. Hemen dibine batıyorum ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. Hemen yanındakine battım. Yine burada 2 tane ikili trabzan, aynı trabzan tepesine. Ve bakın bir tane daha var. Ona da 2 tane. Burada toplamda 6 tane ikili trabzan yapmış olduk. Bakın. Daha sonra bakın 2 tane sık iğnem var. İlkine batıyorum, sık iğne yapıyorum. İkinciye batmıyorum. İkinciyi atlayıp hemen önümdeki trabzan tepesine batıp bir sık iğne yapıyorum. Tığımın başını doladım. Şimdi tüm trabzan tepelerine 2'şer kez batacağım. Ve batarken de kaç tane trabzan yaptığımı sayacağım. 1, aynı yere battım. 2, yanındakine batıyorum. 3, aynı yere battım. 4, yanındakine batıyorum. 5, aynı yere battım. 6, yanındakine batıyorum. 7, aynı yere batıyorum. 8, hemen son, bakın ikili trabzanın tepesine batıyorum. 9, aynı yere batıyorum. 10. 10 tane ikili trabzan yapmış olduk. Hemen bakın 2 tane sık iğnem var. İlkine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. İkinciyi atlıyorum. Hemen onun yanındakine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Ve tekrar trabzanlarımın tepesine
ikişer tane ikili trabzan yapıyorum. Toplamda 10 tane ikili trabzanımız olması gerekiyor. Evet. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz ve yapraklarımızı tamamlamış, daha doğrusu çiçeğimizi tamamlamış olacağız. Köşe kısımlarına geleceğiz daha sonra. Sonuncuya battım. Yine 2 tane. Ve yine sık iğne bölümüne geldim. İlkine battım. Sık iğne yaptım. Daha sonra birini atlayıp ikinciye, yani trabzanın tepesine batıp sık iğne yapıyorum. Ve 10 tane ikili trabzanımı yapmaya devam ediyorum. 10 tane ikili trabzanımı yaptım. Yine önümdeki sık iğneye batıyorum. Sık iğne. Hemen önümdekini atlıyorum. İkinciye battım. Ve burada da bakın 2 tane trabzanım kalıyor. Önceden buraya 6 tane yapmıştık. Şimdi buraya 2 birine 2 birine 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 1 2. Son trabzanıma da 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1 ve 2. İlk çektiğim zincirin tepe noktasına batırıyorum ve kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum ve mavi ile işimi bitirmiş oluyorum. Gördüğünüz gibi çiçeğimiz ortaya çıktı. Tekrar şöyle açık renkli ipimi aldım. İpime bir düğüm attım. Şimdi artık köşelerimizi oluşturacağız. Şöyle sayıyorum. Trabzanları. Şu 2 sık iğneyi saymıyorum. Sadece trabzanları 1, 2, 3, 4, 5, 6.'ya battım. İpimi sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Şöyle arkada da şu ipleri şöyle beraber örelim. İp artığımız kalmasın. Aynı yere batıp ikili trabzan yaptım. Yarım bir köşe yapmış oldum buraya. Tığımın başını doluyorum. Hemen yanındaki trabzan tepesine batıp tekli trabzan yapıyorum. Sık iğnelere gelesiye kadar. Toplamda 4 tane sık iğne tekli trabzan yapmış olacağız. Üçüncüyü yaptım. Ve dördüncüyü yapıyorum. Şimdi burada 2 tane sık iğne bölümüne geldim. Tığımın başını doladım. İlkine battım. 2 ilmek çektim. Tekrar tığımın başını doluyorum. Yanındakine batıyorum. 2 ilmek çekiyorum. Daha sonra 3 ilmeği aynı anda kapatıyorum. Tığımın başını doladım. Burada 4 tane tekli trabzanım olacak. 1 2 3 4. Beşinciye 2 tane ikili trabzan. 1 2. Burada 2 zincirim var. Tığımın başını doluyorum. Hemen yanındaki trabzanın tepesine batıp 2 tane ikili trabzan yapıyorum ve burada bir köşe yapmış oluyorum. Daha sonra başını doluyorum. Yine 4 tane tekli trabzan. 1 2 3 4. Şurayı da sıkalım. Tığımın başını doladım. 2 tane sık iğnenin olduğu bölümde ilk sık iğneyi başını dolayarak battım. 2 ilmek çektim. İkisi tığımda. Başını doluyorum. İkinci sık iğneye batıyorum. 2 ilmek çekiyorum. Tığımdaki 3 ilmeği de daha sonra üçünü birden kapatıyorum. Ve daha sonra aynı şekilde ilerliyorum. 4 tane tekli trabzan. 3 oldu. Şöyle şu ipimi de arada öreceğim. 4.
Tığımın başını doladım. 5.'ye 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, hemen yanındaki yani 6.'ya 2 tane ikili trabzan. Daha sonra yine aynı şekilde 4 tane tekli trabzan. Şu ortayı zaten yarım trabzan yapıp kapatıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıramın sonuna gelmek üzereyim. Tığımın başını doladım. Yine 4 tane tekli trabzanımı yapıyorum. 3 4. Burada yarım bir köşe yapmıştık. Köşeyi tamamlıyorum. Hemen önümdeki trabzanın tepesine 2 tane ikili trabzan, 2 zincir çekiyorum. İlk çektiğim zincirin şöyle tepe noktasına batırıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapattım. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Bu şekilde benim için çok hoş. Ama size minik gelirse bir sıra daha ikili trabzan, tekli trabzan veya sık iğne geçebilirsiniz. Şöyle iplerimizi sakladığımız için kesebiliyorum. Evet, bu şekilde benim için yeterli. Ama sizin zevkinize göre sıralamaya ilerletebilirsiniz. Şöyle hemen üstünkörü saklıyorum ipimi. Sizler ayrıntılı bir şekilde saklarsınız. Evet. Şöyle göstermek istiyorum. Hemen ölçüsünü de vermek istiyorum. Eğer benim kullandığım ip ve tığ kullandığınızda ebatı şöyle 7,5 santim zannedersem. Evet, 7,5 santim arkadaşlar. Ama ip farkı, tığ farkı, elinizin farkı, sıkılığı veya gevşekliği bu aynı ölçüde olmayabilir. Onu da baştan söylemek istiyorum. Benim için çok keyifli bir video oldu ve çok keyifli bir model. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Hatta bunları örerken kafamda hep canlandırdım. Bir bebek battaniyesi örsem mi diye. Ben çok seviyorum çünkü böyle bebek battaniyeleri yapıp hediye vermeyi. İnşallah size de kısmet olur. Takipçilerime de bir bebek battaniyesi vermek istiyorum. Çünkü elimde bayağı fazlalaştı. Evet arkadaşlar, birleştirmeyi de hemen söylemek istiyorum. Bu videonun altına link olarak kaydırma yöntemiyle birleştirme videosunu atacağım. Ama sizler isterseniz dikerek de birleştirebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Bir dahaki modellerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.